Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah. Bertemu lagi dalam pengajian rutin Kitab Risalatus Syam karya Ki Ahmad Abdul Hamid Kendal, yang mana tema kali ini tentang menghidupkan malam dua hari raya, yakni hari raya Idul Fitri dan Hari Raya Idul Adha. Sebelumnya mari kita awali dengan pembacaan umul kitab yang kita hadiahkan kepada Rasulullah, kepada para sahabat, tabi'in, para masyayikh, para mahasiswa Jamiah Nahdlatul Ulama, dan khususnya mu'alif kitab ini, yakni Ki Ahmad Abdul Hamid Kendal. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun nerangaken ihya ulailatil aidaini. Pasal menjelaskan tentang menghidupkan malam hari raya, yakni Idul Fitri dan Idul Adha. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya lailatal fitri wa lailatal adha lam yamut qalbu yauma tamutul qulubu." Dawuhipun Kanjeng Nabi, sapa wonge ngurip-ngurip utawa ibadah wengine riyaya fitrah utawa riya adha, mongko ora mati atine iku wong ing dalem dinane padha mati pira-pira ati. Ini hadis tidak dicantumkan diriwayatkan oleh siapa. Mungkin bisa menjadi PR bagi kita semua untuk meneliti dan melacak lebih lanjut dalam kutub Tis'ah. Arti daripada hadis ini adalah Rasulullah bersabda, siapapun yang menghidupkan malam hari raya, yakni hari raya Fitri maupun Adha, maka hatinya tidak akan mati di saat banyaknya hati yang mati di hari kiamat nanti. Ini maksudnya ngoten nggih, yauma tamutul qulubu. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatal aidaini muhtasiban lam yamut qalbu yauma tamutul qulubu. Dawuhipun Kanjeng Nabi, sapa wonge salat ana ing dalem wengine riya fitrah lan riya adha krana Allah, mongko ora mati atine ing dalem dinane pira-pira ati padha mati. Di dalam riwayat yang lain disebutkan Rasulullah bersabda, siapa saja yang salat di malam hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha karena Allah, maka hatinya tidak akan mati di saat banyaknya hati yang mati di hari kiamat nanti. Atau banyaknya hati yang mati di hari kelak nanti. Junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwin para sahabatipun saben-saben dalu riyaya sami boten sare lan perlu sami nambah ibadah. Kados dene salat, maos takbiran, maos Quran, maos zikir tuwin istighfar. Miturut kateranganipun para ulama salafus sholihin, kalebet isya ulailatil aidaini sak boten-botenipun nggih punika ngelampahi salat jamaah isya tuwin jamaah salat subuh. Kanjeng Nabi Muhammad dan juga para sahabat setiap malam hari raya beliau ini tidak tidur. Karena apa? Karena meningkatkan ibadahnya seperti sholat, membaca takbiran, membaca Quran, berzikir dan istighfar. Menurut keterangan para ulama salafus sholihin, di antara amal menghidupkan Lailatul Aidaini itu setidak-tidaknya melakukan sholat jamaah isya dan jamaah sholat subuh. Ini setidak-tidaknya itu yang dilakukan. Pun faslun nerangaken tahniah, pasal yang menjelaskan tentang ucapan seperti taqabbalallahu minna minkum ngoten ucapan selamat ngoten nggih. Ini oleh Ki Ahmad Abdul Hamid Kendal dicantumkan dalam kitab Risalatus Syam.
Tahniah niki nggih di bawah disebutkan wa hiya du'a'u bi'audi sururi binahwi taqabbalallahu minna wa minka wa a'adahu Allahu 'alaikum bi khair. Adusan ijabatun lil manhi bitaqabbalallahu minkum ahyakumullah bi amsalih kull 'amin wa antum bi khair. Qala Syekh Asy-Syarqawi wa tahni'atu bil 'aidi sunnatun wa yadkhulu waqtuha fil fitri bi ghurubi syamsi wa fil adha bisubhi arafata kat takbiri wa kadza bil 'ami bi syahri ma'a musafahatir rajulaini li ba'dihha wal mar'ataini kadzalik wa tahrumu musafahatur rajuli lil mar'atil ajnabiyyati bi ghairi ha'ilin. Syekh Syarqawi ngendika tahniah ndongaaken wangsulipun kebingahan meninge riyaya malih sarana ngawontenaken suguhan kue-kue panganan saben-saben dinten riyaya hukumipun sunnah. Jadi bergembira yang berisi mendoakan kebahagiaan, ya, sukacita atas datangnya hari raya serta menyuguhkan makanan ringan. Setiap hari raya itu hukumnya sunnah. Di makanan ringan di sini seperti suguhan kue-kue nggih, kue-kue panganan nih. Di sini oleh Kiai Ahmad Abdul Hamid Kendal disebutkan kue-kue panganan. Saben-saben dinten riyaya hukumipun sunnah. Setiap hari raya itu hukumnya sunnah. Makanya tradisi di tanah air kita ketika hari raya itu biasanya ada yang menyuguhi ya makanan ringan, ada yang lepet ya, ada yang apem dan seterusnya. Dene waktunipun tumrap Idul Fitri nggih punika milai suruping surya akhir Ramadan menawi Idul Adha milai subuhipun dinten Arafah sarana musafaha atau salaman antawisipun tiang jaler sami tiang jaler utawi tiang estri sami tiang estri. Haram salam antawisipun tiang jaler kalian estri sanes mahram mestine ngoten nggih, ajnabiyah mboten mawi aling-aling. Adapun waktunya ya, waktunya tahniah niku nggih. Tahniah saat Idul Fitri yaitu mulai tenggelamnya matahari di akhir bulan Ramadan, sedangkan Idul Adha itu dimulai subuh hari Arafah. Kemudian musafahah atau bersalaman antara laki-laki dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan. Haram salaman antara laki-laki dengan perempuan yang bukan mahramnya tanpa adanya aling-aling. Nah, ini menjadi peringatan nggih untuk kita semua ketika Idul Fitri besok, kalau ada perempuan atau mungkin laki-laki yang jelas itu adalah bukan mahram, maka sebaiknya kita hindari, kita cukupkan salaman jarak jauh ngoten nggih. Ataupun kalau harus salaman ya pakai napa? Penghalang. Bisa menggunakan kain dan seterusnya. Atau sapu tangan nggih. Para sederek kaum muslimin khususipun wonten tanah Jawi sampun dados kebiasaan saben-saben dinten riyaya fitrah atau Idul Fitri sami bersihi griyanipun dipun cat dipun lebur. Sudah menjadi kebiasaan ya di tanah Jawa, ini di sini disebutkan tanah Jawa. Setiap hari raya ya, tentunya memasuki hari raya nggih. Mungkin 2 hari sebelum hari raya rumah itu dibersihkan, kemudian dilebur menggunakan ya dikapur nggih, dicat biar lebih kinclong, lebih indah. Nah, ini sesuai dengan sabda Rasulullah dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad tanazzafu bikulli mastata'tum fa innallaha ta'ala banadina 'alan nadzafah. Artosipun ngeten. Padha bersihno sira kabeh kelawan sak kuwasamu. Karena Gusti Allah ndasaraken agama Islam kelawan bersih. Jadi bersihkanlah ya semampu kalian nggih.
Karena Allah ndasaraken nggih, meletakkan membuat pondasi agama Islam dengan kebersihan. So dawuhipun malih an-nadzafatu minal iman. Begitu pula sabda beliau yang berbunyi an-nadzafatu minal iman. Kebersihan itu kelebu setengah saking iman. Ini hadis yang perlu dilacak nggih, karena an-nadzafatu minal iman ini menurut beberapa pakar hadis itu tidak ada di dalam kutubus sittah. An-nadzafatu minal iman. Jadi memang perlu ditakhrij ya. Ini sebenarnya diriwayatkan dari siapa? Pun kita lanjutkan. Ugi sami nyediaaken kue-kue utawa makanan ingkang lezat tuwin unjukan lemon, setrup kangge hormat sanak kadang ingkang sami dateng utawa ziarah perlu nglahiraken kepingahan. Juga menyediakan cemilan makanan ringan atau makanan-makanan yang lezat ya, yang kemudian disertai minuman seperti lemon ya, terus sirup, setrup untuk menghormati keluarga yang datang sehingga bisa merasa bahagia. Dene pinaringan saged rampung anggenipun nglampahi siam saha niat hormat datang tamu. Kebahagiaan itu berupa telah menyelesaikan puasa dengan sempurna serta ya kebahagiaan untuk hormat kepada tamu. Dahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah." Artosipun sapa wonge iman kelawan Gusti Allah lan dina kiamat, monggo mulyakno tamu utawa dayo. Siapa saja yang iman kepada Allah dan hari akhir atau kiamat, maka muliakanlah tamu. Nggih mangkane waktu riyaya niku suguhan rena-rena muncul kabeh. Marine niku asam urate kambuh, penyakit-penyakit sing lawas niku kambuh, lah iki sing bahaya. Ya sebaiknya dibatasi ketika makan camilan atau makan-makan yang disuguhkan niku, ojo langsung balas dendam, los dol nggih iso kumat akhirnya penyakite. Faslun nerangaken saderengipun tindak salat Id. Pasal yang menjelaskan tentang sebelum melaksanakan salat Id. Ani Ibnil Musayyab kana al-muslimuna ya'kuluna fi yaumil fitri wa la yaf'aluna dzalika yauman nahri. Ngendikanipun Imam Ibnul Musayyab, kaum muslimin milai zamanipun Kanjeng Nabi saderengipun tindak salat Idul Fitri langkung rumiyin sami dahar. Utawa nedahaken yen dinten punika sampun boten siam. Di umat Islam di zaman Rasulullah itu sudah punya kebiasaan sebelum berangkat sholat Id mereka makan terlebih dahulu. Iki ben boten terlalu tomak nggih. Wah, meneh ana ambengan. Engko ana ambengan, wis gak mangan sik lah. Ngoten niku mboten sae. Kalau kita mengikuti ajaran Rasulullah sebelum berangkat ke masjid, sebelum melaksanakan sholat Id di masjid, sebaiknya weteng niku diganjel panganan dhisik nggih. Ini menunjukkan bahwa hari itu adalah dilarang berpuasa. Dadi weteng kudu dileboni apa ngono. Ya sing ana kopi nggih ngombe kopi monggo. Sing ana cemilan roti nggih roti sik monggo. Menawi dinten riyaya Adha mboten nindakaken mekanten. Berbeda kalau hari raya Idul Adha tidak seperti itu karena sudah pasti nggih nek Idul Adha niku beleh wedhus, beleh napa kambing, ya, wedhus marang wonten sapi ngoten niku. An Safwan bin Salimin anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yata'ammu qabla ay yakhruja ilal jabani
yaumul fitri wa ya'muru bih. Sahabat Sofwan bin Salim ngendikaaken bilih Kanjeng Nabi saderengipun tindak salat Idul Fitri langkung rumiyin dahar. Di Kanjeng Nabi sebelum berangkat untuk melaksanakan salat Idul Fitri terlebih dahulu beliau makan. Ugi merintahkan mekanten. Kemudian juga beliau memerintahkan begini. Ya, memerintahkan untuk makan terlebih dahulu nggih maksudnya. Qala Asy-Syafi'i wa nahnu na'muru man atal musalli ayat amma wa asyraba qabla ayyaghdu'a ilal musalla. Ngendikanipun Imam Syafi'i, ingsun perintah marang wong kang bakal tindak salat Idul Fitri supaya padha dahar lan ngunjuk luwih dhisik. Imam Syafi'i mengatakan, saya instruksikan, saya perintahkan, saya anjurkan mungkin yang paling pas ngoten bagi mereka yang berangkat untuk melaksanakan salat Idul Fitri agar makan dan minum terlebih dahulu. Ini menjadi mungkin sebagai dasar atau landasan bagi kita semua ketika akan berangkat Idul Fitri, berangkat salat Idul Fitri, mangan sik, nyemil dhisik supaya gak terlalu tomak dengan makanan yang ada di masjid. Faslun nerangaken tindak salatul Id. Mungkin cukup sekian saja. Alaf minkum wallahul muwaffiq ila thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.